Engi, bara stjarnan, undanúrslit í bikar. Þegar við komum þangað áður? Já, við fengum Keflavík eins og við fengum í fyrra. Já. Og hérna, þar áttu við bara sennilega tvo bestu leikinn okkar í fyrra. Og hérna náðum að hlaða í gríðarlega góða frammistöðu. Mm. Og ég held að við þurfum ekkert síðri frammistöðu í ár á móti frábæra liði Keflavík. Hafið verið svona pínu svo við fáið sletta smá hit or miss hjá Stjörnunni, það sem af er vetri, en þið eru bikarliðið? Jú, Stjörnun hefur gengið mjög vel í bikarnum síðustu ár og hérna og það er bara stemning í kringum þessa keppni og það vita allir sem hafa tekið þátt í þessu að þetta er svona þetta er skemmtilegur tími og það er allir tilbúin til þess að sitja allt í botn. Við erum búin að vera svona, já, frekar slappir undanfarið og hérna núna er bara að nota tíma sem er framöndan til þess að koma árum í bát. Til hlutlausauga þá var undanúrslitum viðureign Keflavík og Stjörnunnar í fyrra stórkostlegur leikur, raun og frábær leikur. Loka sekundum og loka mínútum einhvern veginn, fram og tilbaka. Geturðu lofa, já, skemmtilegum leik núna? Já, það verður alltaf að það verður hart barist og hérna, en eins og ég sagði áðan, Keflavík eru búin að spila mjög vel og eru gríðarlega vel manna lið. Þannig að við þurfum að eiga okkar algjörlegan A-dag til þess að fara í gegn og ég hef bara mikla trú á því að við náum því. Best þakkir, Ingi. Gangi ykkur vel. Takk.